Kacunduk malih ring Onéno Kreatif. Semengan bo pan baluk maturan di pura né. Ya kebetulan nyak macepuk ngajak pan koyokan. Makelo yang saya nepukin pan koyokan. Sing ngidang meli bé céléng. Kawang siap. Nah, kawang. Penting tulus ikhlas melihatnya, gitu. Ya, masalah tubuh. Terlalu mewah. Tapi sing kena bé céléng nuk payu. Kalau kena ubat sing payu. Cara di dia salah lekar. Bang mesti besar. Urusan pemangkunan aturang, apa namanya, aturang bakti, nyep lanjut ke rumah. Beneh san munyin pan koyokané jani bo mabakti jani di pura jani. Bo suud ngaturang bakti, pan baluk lantas nyemak bantené ané aba tuni. Jangan dulu. Bah. Sing isi. Aku ya, Mak banten ngaba ka jaba lantas tepukina pan koyokan. Oh, nya apa sok kasih deh. Aduh, tumben wani-wani apa sok kasih kena wacana tadi. Kenapa, Bang? Kok jadi kayaknya di patah nih? Jangan, baru perintah apa sok kasih ini, Man, kita, no. Jadi main baluk mau cuma mau ngoyong. Jadi, jangan apa sok kasih gitu. Jalan bareng pura. Oh, ini ceritanya soalnya kemarin, nak. Ini ada di ibu, ibu memek jangan, nak. Datang bulan gitu. Bener, aing utang-utang lepek, utang masuk kasih. Nah, mau kerja, Man. Ya, aku dari kurang kena saling mengisi, oke. Tuh. Bantu lah. Lung, satuan pan koyokan. Saling mengisi, kan? Jadi orangnya kan ini patuh, ini pasti patuh ceritanya, Om. Tahu, boleh tahu. Patuh, boleh sembangan, mandos, kono, no. Pesakitan, Man, apa sok kasih nih, kata, teman baluk. Oh, sing mabeli sing, Man, pekawan nih, pekawan, itu kecampak kurang deh, no. Tapi sing kene, apa nih, apa sok kasih. Awak dari nak muani, lepek, dari udang. Dia nak muani, apa sok kasih kene, no. Do kan kene. Nah. Artinya ceritanya, ada orangnya apa sok kasih patuh ceritanya. Nah, nah, nah. Cuman aturan kita nanti bisa ada anak muani apa sok kasih kene. Ah, aturan apa sok kasih ini dibuat oleh kita sendiri. Sebenarnya hidupnya nak banyak peraturan sebenarnya. Ada secara logika nih. Ya anak lo, saya kan mesti sunan ini. Begitu kayak apa namanya orang dah? Ada kayak apa namanya? Oh, sanggul. Oh, sanggul kan ya? Nah, gitu. Ya itu jangan tidur. Langsung disunat. Artinya makejang itu sudah diatur. Coba nah, coba sanggul jangan tidur. Apa sanggul namanya? Oh, konsultasi, isi apa tuh? Apa lu sih makan apa? Kan bapak pede lah sanggul. Udah. Oh, ya nemu ani nggak, Bo? Benar mesti nggak gue lah. Kene benar ya peraturan. Tanggung lah peraturan sendiri, Pak. Oh, ibu ya. Wajib ngatur, wajib. Bang, oh, ibu ngatur. Oke, meci kan orang masuk kasih. Yang menurut cang, lokasi itu nak misi banten masalahnya. Oh, begitu. Banten ke aturan gitu, ke aturan ke Taruh lah, taruh. Misalnya yang ini. Nah, jadi nak lo mau ni patuh, so gitu, so menurut cang, oh. Oke. Artinya jadi ngae udah apa tahan banting kok. Modal kalau jangan kan datang ke Sukasi, dapat ke Bali, ciut gitu. Saya nggak ada banyak. Oh, benar, benar, benar. Oh, yang ini sing sopan, oh. Sing sopan, sing apa, kan, anak, sing dari sudut pandang tuh dulu tuh sing luwung asalnya itu loh. Jadi, itu yang pengawal yang Mana ini, negak kalau sambil ngorton, jujuk kira-kira. Bisa aja. Uli jeroan ini mau jujuk ini karena heran apa kan? Ya kan, usulan. Mau mengaku apa ya, dong? Apa ada langka apa karena Sing nyelangkang, oh, anu. Nah, nah, nah. Oh, artinya, nah, artinya nak muani ngaba sokasi itu biasa sebenarnya, oh. Biasa, mengkudian kan gitu. Ngoyong lah pembantu luar, pembantu nih maturan, wah, ibu lagi ngoyong di desa gini. Kan awal. Dia nalih peraturan pembantu tuh, orang matur ada. Pelih apa sebenarnya tuh? Pembantu kan bilang kan nenek. Tuh orang matur. Apa jadi dia anak cepat repot deh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Enggak. Lu mending aku deh. Ya iya, lu sama. Nah, saja gitu. Artinya, anak lu aja nemuan itu biasa, ngaba sokasi ya. Yén tawang lu gitu. Karena pura pada tawang itu. Dunia luas luas tuh, tekan sebasa saja nih. Baru bangun. Mau apa sokasi ke dalam dia nawang datang bulan. Yang pada kasusnya, adi kuningan liusan datang bulan ah. Ini kan ada nih kan gua nak hidup. Oh, kontrakting, oh, kontrakting, oh. Kan sing kena lah liur aja cai cai. Artinya kebetulan barang gitu. Tuh makanya maro gengsi sebenarnya pan baluk tuh. Kalau ngaba sokasi nih gitu. Beko ora boren sokasi ini cenik apa buat cenik kan gitu apa ngengen gitu artinya. Yang penting kan nggak gua nah tulus ikhlas lah. Ah, ada sing manang gedé cenik kok. Tulus lah ikhlas. Oh, biar di Aston kene sumangga masam oh. Nah, yang penting bisa dimakan. Yang masam kejengitan mesti lagi, kena yang manis. Ya, gitu kan liu. Gaya-gaya ngon nganu ekspresi itu masam, pahit, manis, ah itu. Kejengitan gitu. Urin kejengat, kejengit kita bodoh amat, bodoh kejengit bodoh. Tapi gini lah, sun makan, ingat nah kena roto roto. Ya, yuk. Sing dadi sembarang gitu, yén bojog gitu ama maro gitu. Yén lu manusia apa boleh di pura, ingetang sampah nih. Nah, belajar bijaksana sepan balik. Ngomong-ngomong, ci orang manusia, mara apa bedanya manusia dan jelema? Manusia dan jelema. Oh. Manusia itu tadi artinya apa? Manusia. Manut sesana gitu nak orang. Ya jelema, jelé melah. Sebenarnya batur, manut sesana, jelé melah. Wih, cara dalang. Iya. Nah, ambil buruan sampah nak. Artinya intinya pasangan suami istri itu harus saling mengisi, saling bantu, suka dan duka gitu. Yang sing duanya yang masih kamu banten tak arti dengan mula ada perlawanan masih bentuk gitu biasa. Ya, ini semangat tuh kayak apa dia? Mengke kene kopi bangun tengai. Sing merasa telang, buang kate jani suba tengai. Pan Koyogan ngajakin Pan Baluk mulih. Mana pada pulang bakti kono itu. Yani mulih yani ajak makejang ini. Dah sengsap banten ke Pan Koyogan tuh. Lahang mara lulune duduk, apa sing cara bojog sot ngamah sembarangan nganu lulun gitu. Di pura buin. Artinya raga tuh harus ngae udeng yang tahan sokasi gitu tuh. Apa sih mara anu lepek gitu. Majalan mulih lantas nepukin nik-nike ngelawang barong. Buih, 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 panakne Pan Baluk kendang jemako jani makendang panakne Pan Baluk itu roh. Mantap. Ring umat sedharma sareng sami, Oneno Kreatif mengucapkan selamat Hari Raya Kuningan. Semoga selalu damai dunia beserta isinya. Matur suksema, terima kasih.